Estudante finalista tinan akadémika 2021, na'in 48, husi Institutu São João de Brito, hala'o graduasaun ba dala tolu iha Kasait Postu Administrativu Bazartete, Munisípiu Likisá, sesta semana ne'e. Graduasaun ba finalista sira husi Institutu São João de Brito ne'e hala'o iha salaun Kasait Likisá, loron 4 fulan Fevereiru tinan 2022. Graduadu na'in 48 iha Institutu São João de Brito ne'e mai husi departamentu tolu, kompostu husi departamentu relijiozu na'in tolu, língua inglés na'in 24, no língua portugeza na'in 21. Oradór prinsipál Bendito Freitas iha nia diskursu hateten, nasaun ida atu sai dezenvolvidu di'ak, tenke tane aas valores demokrasia, direitus umanus, justisa sosiál, presiza tebes rekursus umanus ho kualifikadu. Nasaun ida atu sai dezenvolvidu di'ak, atu tane aas valores demokrasia, direitus umanus no justisa sosiál, presiza tebes iha rekursus umanus ne'ebé kualifikadu, no iha kapasidade em termos intelektuál, maturidade psikolójika no ekilíbriu espirituál, atu garante profisionalizmu no integridade, hodi bele dezenvolve rai ne'e ho di'ak, ho jestaun partisipativa no akolledora, ho diálogu franku, ho responsabilidade no dedikasaun hotu. Edukasaun ho paradigma pedagójiku inasianu haklean valores no prinsípius importantes, hanesan integrasaun aspetu sosiál umana iha vertente edukasaun nian. Edukasaun ida ne'ebé lori ema nu'udar ser umanu, hakbesik an liu ba valores transendentais nian. Deskobre hikas sentidu sira-nia moris nian, sira-nia destinu no sira-nia misaun iha mundu ida-ne'e. Haree buat hotu foun iha Kristu. Serimónia graduasaun ne'e ho tema Haree Buat Hotu Foun Husi Kristu. Reitór estudantíl Cidelizio Hornai Pereira hato'o mensajen ba graduadu sira. Pedagojia husi Austrália dehan, profesór sira kualidade kona-ba buat ne'ebé sira tenke halo ho identidade ne'e rasik hatudu ninia profisaun, koñesimentu no abilidade. Kualidade hanorin kona-ba buat ne'ebé mak estudante aprende, adapta aprendizajen, mantein aulas ne'ebé mak suportivu, implementa kurríkulu ne'ebé mak adekuadu, tuir eskola ninia planu. Kontinua monitor no avalia estudante ninia rezultadu aprendizajen, espesialmente tuir paradigma inasianu, kresimentu pesoa nu'udar ema ida, baibain ita dehan katak cura personalis, kuida ba ema ida. Hanorin tuir standar profisionalizmu, kapasidade atu artikula sai koñesimentu, abilidade no komprensaun ida ne'ebé mak bele define hanorin ho kualidade. Ho nune'e, estudante sira bele komprende. Imi hotu aprende ona pedagojia inasianu, karakterístika edukasaun jezuíta, jestaun da aula, prátika hanorin durante tinan haat, imi hatene sei halo saida. Educação serve para educar e servir, katak edukasaun serve atu eduka no serve. Reportajen Cidália Sombai, Selfiana Kai, Televizaun Timor Post.